Novi ekonomski rat na pomolu. Sjedinjene Američke Države uvele su drastične carine od čak 50% na proizvode iz Kanade vredne 20 milijardi dolara. Ova mera direktno pogađa oko 5% ukupnog kanadskog izvoza u Ameriku, od hokejaških palica do medicinske opreme. Pregovori Vašingtona i Otave potpuno su propali u poslednjem trenutku, iako je pre samo nekoliko dana izgledalo da je dogovor postignut. Kanadski premijer Mark Carney oštro je reagovao, prekinuo je pregovore, povukao diplomate i najavio žestok odgovor. Carine Americi po principu dolar za dolar. Carney ističe da su američki zahtevi u samom finišu bili potpuno nepravedni i ekonomski neopravdani. Ovaj sukob ozbiljno ugrožava severnoamerički trgovinski sporazum između Sjedinjenih Američkih Država, Kanade i Meksika. Eskalacija donosi ogroman problem sa obe strane, skuplji uvoz, veće cene za potrošače i ogroman pritisak na kompanije. Trgovinski rat je počeo. Šta vi mislite, ko će izvući deblji kraj? Pišite u komentarima, lajkujte video i zapratite kanal.